HP. Satiok ari batuka pola HP. Anak minjam HP ndak dapek doh. Ai, isi di dalamnyo. Ado video bagai. HP den. Ka manga-manga lah den. Eh, urang dalam rumah tanggo tu, Da, jujur urang, Da, lai jaleh dek Uda. Jujur urang, Da. Ndak paralu bakunci-kunci HP doh. Ko HP bakunci-kunci, ah, paralu dikunci-kunci tu takana dek den. Yo banyak ko, apo den di dalam tu. Contoh nan di dalam tu den nio tau lo den. Ndak paralu tau lo. Apo nan ndak paralu tau? Berarti kan ado sesuatu di dalam, ado padusi lain di dalam HP tu. HP den. Ado ai di dalam tu. Yo manga lo tau lah. Kan ayo harus tau den. Tasarah den lah. Tasarah, tasarah. Kalau barumah tanggo ko harus tau, bini harus tau, laki lai tau. Itu kama pindahan HP tu? Ndak tau den doh, basuruak-basuruakan sado tu mako dek talampau suruak, dek takuik ketahuan ilang nyo kan. Baru tau diuntuang. Urang tamu nelpon tak paralu. Tak ado urang nelpon-nelpon paralu doh, karajo mangangkang tagang se di rumah, HP bakunci-kunci lo. Urang main ka nelpon. Sia nan nelpon? Kawan nan nelpon ni. Kawan-kawan manga doh. Piti masuak ndak pernah ado piti masuak doh, mangecek se mah. Urang baca. Tu dek tu den antak ni kama bali sarawa. Ndak tau den doh. Den ndak tau masalah HP doh. Aden se buka kunci tadi ndak bisa doh. Patang bisa, dari kini ndak bisa lai doh. Kan yo ambiak HP ni mah tan. Ndak ado den ambiak-ambiak HP doh. Tu buka-buka kunci tadi tu manyo. Ndak ado den buka-buka kunci tadi katiko di muko.